Want to see the future kids? See the top video here? Vice News uploaded. Check that out. Тест тілі сөзімайма дегенігім үшін бәшін жазақ ұшырған. Үшті төт сақчы ашы қалтақлағынан арғыш ұрып болғаннан кейін тамығы қарап 24 саат тұрдыңыз су емек ішіме еш қанақлар сөйіп. Күшіне күні осы ашы қырын мұзының үстінде ялан аяқ, мысал суақ сөйені чечіп, тұңылтып, болтып, да, әтті шош көйлемді сен, немелі сен шуны қалай, сен үші дегеніңді қыпырым әмен деп, төві қысыңыз кірсіз, болмаса өлгөчі ашады көшіп. Thank you.